Embaixadora Cuba Husuba Médico Sira atau for assistência na Bedia ba Timaruan Sira. Embaixadora Cuba e Timor Leste hateten presença médico cubano e Timor Leste ajuda tebes povo hak besikan liutan ba ia posto saúde sira, mas que lian tetun sai hanesan dificuldade ba médico sira ne, diplomata ne encoraja sira atu hakat dificuldade refere o difo asistencia saúde ne be dia kliu ba povo Timor Leste. El progreso de la colaboración médica se ve. A progreso si médicos cubanos e Timor Leste e tajare cada dia médico cubano sira a hus sira fo sira na assistente médico ba 13 municípios inclui a zona especial Raewa. Do ira ba sira fo assistência ba vida ba saúde Timor Leste ni população Timor Leste no mo sira fo assistência no colaboração ha muito com médico timorense. Desafio os médicos cubanos e Timor Leste ma primeiro ki cliu tamba hare de tu si a lingua tamba medis cubanos con toy hane sira precisa tu fo curso ba lingua española ha mutu ko estudante sira me be hana ba sira ye desafios ba ya lingua tetum ve como ita timoroan populasaun timor sempre ajuda sira no considera sira hane sa antau hana ba sira ajuda o insa para ya lingua de curso lingua de española hamutu kotetun sira bele hanori estudante sira atune bele halao materia ka asistencia ba estudante sira halao ba oin dificultades para poder brindar mejor asistencia sanitaria. Oras ne dadang médico cubano nebe hola parte iha brigada médica cubana kuaze atu sira nenulu nebe halao kunar iha hospital nasional referral no iha postu saúde balung iha teritorio nasional. Mateus Romario, Aderito Ximenez, NGMN.